Norrlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi. Hérna í gróðrastöðinni Sólskóum á Akureyri er nóg að gera þessa dagana, en það eru einungis örfáir dagar til jóla. Hérna seljast 1000 jólatré fyrir hver einustu jól. Við ætlum að hitta framkvæmdastjóra Sólskóa og ræða aðeins við hana jólatré á Íslandi. Síðustu dagana fyrir jól eru vinnudagarnir langir, enda viðskiptavinirnir margir. En hvernig stemmingin í jólatrésölunni núna í síðustu viku aðventu? Nú bara rosa gaman hjá okkur. Það bara fólki kemur og heilu fjölskyldurnar koma saman. Þetta svona upplifun að koma og velja tréð saman. Það voða gaman að fylgjast með því og vera þáttakandi í þessu. Þetta væntanlega svolítið sérstakur tími á árinu hjá ykkur. Já, það það virkilega sko. Sko áður fyrir þá var þetta bara svona dauður tími hjá okkur svona. Svo fórum við í þennan bransa og þá bara breytist allt sko. Þetta verður, já, mjög gaman að fá að taka þátt í þessum. Hvað heldur að þið sé að selja mörg jólatré svona fyrir hver jól? Það svona á bilinu 900.000 og við höfum nokkuð haldið okkar hlut. Samt heyrir maður og les kannanir að það sé aukast með plast og aukast að fólk taki ekki tré. En við sjáum það ekki sko. Það ekki það sem við upplifum. En sjáum við samt einhverjar svona sveiflur í þessu? Já, mér finnst íslensku trén vera að vinna á. Mér finnst það alltaf gaman sko. Að normanstinurinn náttúrulega svona algengasta jólatréð. En stafafuran að vinna á, það ekki spurning. Það normanstinurinn hérna við hliðina okkur, það ekki? Já, það þessi tré hérna sem eru mest tekin enn þá í dag. Og eru fleiri tegundir sem fólk að taka heldur en þessar tvær? Já, við reynum að hafa allar mögulega tegundir hérna. Við erum líka með fjallaþinn frá Hallormsstað sem er íslenskur þinnur og sá sem okkur dreymir að í framtíðinni verði aðal jólatré hérna. Og við erum alltaf með svolítið á honum. Svo erum við með rauðgreni sem náttúrulega svona jólalegasta jólatréð, þetta fullkomna í laginu og svona. Og við erum aðeins með blágreni líka. Og fólk þá að vera meðvitað að taka íslenska vöru? Það alltaf ákveðin hópur sem eru meðvitaðar það sko. En sumir eru bara svolítið fastir í sinni hefð, jólin snúast mikið hefðir og menn eru vanir að taka ákveði tré og vilja halda sig við það. Þetta eru auðvitað lifandi plöntu og það svo sem hafa sinn líftíma. Hvernig það maður að hugsa jólatré sitt til þess að haldi nú barrinu allavega fram yfir áramót? Já, það náttúrulega hluta stemmingun að vera með lifandi tré að við viljum líka finna ilminn og finna það að vera með einhvern lifandi í stofinni hjá okkur. Og í því sambandi aðalmálið að trén fái tækifæri að taka upp vatn sérstaklega fyrstu sólarhringana. Og þá þurfum við að opna fyrir vatnsrásirnar, saga örlítið neðan af og gjarnan að stinga í heitt vatn, þannig að þá opnast þetta virkilega vel sko. Og síðan þurfum við að passa aðalega fyrstu tvo sólarhringana. Að tréð þotni ekki. Það drekkur mjög mikið fyrsta og jafnvel tvo fyrstu sólarhringana en síðan hreyfist það ekki mikið sko. Þannig að þetta ekki eins mikil vinna og margir halda að halda þessu í lagi. Þetta aðalega svona til að byrja með að gleyma því ekki að halda vatn á því. Þannig það kannski það sem klikkar helst hjá fólki? Já, ég held það. Ég meina það mikið að gera fyrir jólin og mörg hvernig að líta og þá náttúrulega það verður einhver á heimilinu að hafa þetta hlutverk, sko. Að líta eftir trénu og sjá það til þess að. Og þetta náttúrulega mismikilvægt. Auðvitað þetta ekki eins mikilvægt fyrir þessi barhelnari tré eins og normanstinn og stafafuru til dæmis. En samt það mikilvægt ef við viljum hafa ilm og svona ferskt og fallegt tré. Við viljum ekki hafa það uppþotna þó að barrið sé ennþá á, sko. En hvernig svona núna þessa síðustu daga fyrir jól? Hvernig að starfa í þessum bransa og vera í jólatrésölunni? Það náttúrulega stemming. Það svona rosa stemming því að þetta svona hluti á jólaundirbúningi fólks og starfsfólki mitt elskar að fá að taka þátt í þessu. Og það svona alltaf svona fast fólk eins og börnin mín og svona sem vilja koma og taka þátt og vera með og það rosa gaman. En svo þetta líka ákveð stress. Við viljum passa að það sé til tré. Og maður veit aldrei alveg hvað selst, þannig að þú veist, á Þorláksmessu, verður þetta búið eða verður eitthvað eftir og við viljum reyna að passa það að sé eitthvað eftir, þannig allir fái tré. En það ekki nóg að ná sér til af trjám. Starfsfólkið hefur ýmsum öðrum verkefnum að sinna. Fólk kemur, sumir eru rosa snöggir, sko. Koma bara að sjá, já, þetta mitt tré, þetta bara búið. En aðrir taka sér góðan tíma og vilja skoða mörg tré og þetta rosa gaman og misjafnt hvernig þetta gert. En við pökkum þessi nýtt svo fólk getur tekið þetta inn í bílinn sinn og
Þannig að fólk velur trén og við tökum þau niður, leifum þeim að skoða og erum við sátt. Við viljum vera vissum að fólki sé sátt við þetta tré og sjáum hvernig það lítur út frá öllum hliðum sko. Og svo pökkum við því inn og fólki tekur þetta í bílinn sinn. Það yfirleitt ekkert mál að taka þetta inn í alla bíla sko. Hvert þitt uppáhalds jólatré? Sko, við erum þannig að við tökum alltaf tréð sem verður eftir. Það bara þannig hjá okkur. Lengst af vorum við með blágreni, það svona, var alltaf okkar tré. En okkur finnst gaman núna að taka tré sem engin annar hefur vilja taka og það eru við oft ansi bara flott og falleg sko, þannig að við erum bara mjög glöð með það. Norðlenska nautakjötið. Uppskrift af góðu kvöldi.